ada satu resep dari Rasulullah SAW. Yang pertama kata Rasul, in aradtum aisyas suada. Hiji, upami urang hoyong hirup, bagja hirupna. Tenang, bagja, tentrem. Satu, aisyas syuhada. Wa mautis syuhada. Urang maut direken sebagai mati syahid. Wa mautas syuhada, dan ketika kita meninggal dalam keadaan meninggal seperti orang yang mati syahid. Hidup bahagia, mati syahid. Wan najata yaumal hasrah, dan mendapatkan keuntungan pada hari di mana hari itu tidak ada keuntungan kecuali keuntungan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah. Wan najata yaumal hasrah, untung engkau di yaumil mahsyar. Kemudian wadhilla yaumal harur, hidup bahagia, mati syahid dalam keadaan syahid. Yang ketiga, beruntung dalam kehidupan kita. Yang keempat, mendapatkan perlindungan yaumal harur, pada satu hari di mana hari itu musuh orang tidak ada hari yang lebih membingungkan kecuali pada ketika di yaumil mahsyar. Kita mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Wadhilla yaumal harur. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, wal huda yaumad dhalalah, mendapatkan petunjuk ketika dia dalam kesesatan daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat petunjuk. Kemudian fadrasul Quran, jampena hiji. Naon jampena? Sing sering baca Quran. Fadrasul Quran, fa innahu kalamur rahman, karena sesungguhnya Al-Quran adalah kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing yakin bahwa Quran yang kita baca adalah kalamullah Subhanahu wa ta'ala. Jangan pemihoyong senang dunia akhirat, hiji we sing sering maca Quran. Ulah bosan maca Quran.